Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'd. Kami dari Yayasan Pondok Pesantren Ibnu Athaillah mengumumkan bahwa pendaftaran untuk peserta didik baru tahun ajaran 2021-2022 telah dibuka untuk tingkat Raudhatul Atfal, Madrasah Ibtidaiyah, dan Pondok Putri Awaliyah. Pendaftaran dimulai hari Senin, tanggal 8 Maret dan akan berakhir hari Kamis, tanggal 11 Maret. Kota yang bisa kami terima untuk Pondok Putri Awaliyah, tamatan SD ataupun MI, sebanyak 30 santriwati khusus untuk putri. Kemudian MI Madrasah Ibtidaiyah 120 orang yang terdiri daripada 60 putra dan 60 putri. Kemudian untuk RA Raudhatul Atfal ataupun TK 120 orang putra dan putri. Pendaftaran offline langsung di tempat dari jam 8 sampai jam 12 di Sekretariat Majelis Taklim Al-Hidayah Desa Kapuh, Kecamatan Simpur, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan. Pendaftaran online untuk RA, MI, dan Pondok Pesantren Putri bisa melewati nomor handphone yang tertera di bawah pengumuman ini. Kemudian untuk persyaratan dan info lebih lanjut silakan hubungi nomor telepon yang tertera di bawah video ini. Nah, demikian pemberitahuan yang kami sampaikan, mudah-mudahan bisa dimaklumi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul wa atubu ilaih. بنية القبول وتمام كل سلام مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى روح جميع البيت الكرام الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى مدن خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ وسيدنا الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا مربي روحنا مرشد الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى روح جميع إخواننا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم يتغشنا وتغشم برحمة والمغفرة وعلى كل نية نصلي إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. ولما تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله تعالى إن زلزلة الساعة شيء عظيم قال أتدرون أي يوم هذا يوم يقال لآدم عليه الصلاة والسلام قم فابعث بأس النار من ذريتك فيقول كم فيقال من كل 1999 إلى النار وواحد إلى الجنة. قال فأبلس القوم وجعلوا يبكون وتعطلوا يومهم عن الاشتغال والعمل فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال ما لكم لا تعملون فقالوا ومن يشتغل بعمل بعدما حدثتنا بهذا
faqala kam antum fil umami aina tawilu wa sarisu wa mansaku wa ya'juju wa ma'juju umamun la yuhsiha illallah ta'ala innama antum fi sairil umami kasya'ratil baydha'i fi jildi thawril aswadi wa karraqmati fi dhira'id dabbah. Walamma ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ketika membaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaulahu ta'ala, firman Allah ta'ala, inna zalzalatas sa'ati syai'un azim, sesungguhnya guncangan hari kiamat adalah sesuatu yang besar. Guncangan gempa boleh jadi artiakan telah zalzalah. Ada dua tafsir dahululah, nang pertama lah ada dua tafsir tentang zalzalatas sa'ah, guncangan hari kiamat. Pertama, tafsirnya itu adalah sebelum kiamat. Jadi arti zalzalatas sa'ah di situ maksudnya sebelum. Jadi az-zalzalah qabla sa'ah. Itu sebuting tafsir dahulu tah. Yaitu menjelang hari kiamat karena terjadi gempa bumi nang sangat besar. Bumi berguncang. Lalu manusia ketakutan. Dan sekalinya bukan hanya gempa seperti biasa lokal di daerah-daerah tertentu, tapi seduniaan, dan itu nang berakibat kehancuran dunia, terjadilah hari kiamat. Dan itu nang di dalam ayat nang lain, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Kemudian tafsir nang kedua, bahwa nang dimaksud di sini adalah sesudah kiamat, tetapi bukan guncangan dalam artian zahir, tetapi ketakutan dalam artian batin. Jadi ini nang kedua. Jadi kalau diartiakan guncangan bumi nang berguncang, maka itu berarti sebelum hari kiamat atau menjelang hari kiamat. Tetapi kalau diartiakan nang kedua, yaitu ketakutan nang luar biasa. Jadi model kayak orang gempa bumi, ketakutannya kayak itu, walaupun kada ada lagi terjadi gempa. Jadi zalzalatas sa'ah di situ adalah maksudnya guncangan hati orang-orang nang berada di padang mahsyar. Itu dahulu telah. Dan boleh jadi kedua-duanya itu bujur aja tafsirnya dipadahkan gempa bumi sebelum kiamat itu adalah syai'un azim, sesuatu yang besar, bujur juga. Dipadahkan karena ketakutan luar biasa di padang mahsyar, bujur aja juga. Lalu Nabi kita ini jelaskan, mentafsirkan tentang ayat ini. Qala, bersabda Rasulullah, atadruna ayya yaumin hadza, tahukah kalian hari apa hari itu? Hari kiamat itu hari apa? Hadza, lalu langsung dijelaskan Nabi, hadza yauma yuqalu li Adam alaihi salatu wassalam. Ini berarti menurut tafsiran yang kedua tadi. Pada hari itu dikatakan kepada Nabi Adam alaihi salatu wassalam, qum, bangkitlah wahai Adam, fab'as, maka utuslah, bi'san nar, sama aja itulah utusan untuk api neraka, min zurriyatika, daripada zuriat engkau. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Apa artinya? Pisahkan. Asalnya tercampur, barataan nang baik nang jahat lalu dipisahkan. Ini nanggasan masuk neraka, nang ini nanggasan masuk surga. Fayaqulu, lalu berkata Nabi Adam, kam,
Itu aja lah pertanyaannya tuh, sebuting aja Nabi Adam. Kam, ujar Nabi Adam, berapa nang dipisah gasan dimasukkan ke dalam neraka. Fayuqulu, maka dikatakan kepada Nabi Adam, min kulli alfin, di dalam setiap 1000 orang, tis'umi'atin wa tis'atun wa tis'una ilan nar wa wahidatun ilal jannah. Di dalam setiap 1000 orang maka 999 itu ke neraka, wa wahidun ilal jannah, dan 1 orang masuk surga. Nah, ini dahulu telah secara umum kesimpulan seluruh manusia, tapi seluruh anak cucu Nabi Adam. Jadi mulai anak Nabi Adam sampai ke nenang terakhir hari kiamat. Nah, kesimpulannya, nang masuk surga 1 orang, nang masuk neraka 999 di dalam setiap 1000. Jadi itu ngarannya 1 per mil. 1 per mil itu adalah 1/1000. Kalau 1/100 1%. 1 per mil ngarannya 1/1000. Walaupun nang 999 itu, nah itu kada pasti mereka kekal di dalam neraka. Bisa aja kena dibangkitakan pulang ke surga, kayak itu, nah bisa aja. Cuma secara umum dulu pembagiannya kayak itu, nang langsung ke surga 1, nang dibuat ke neraka dahulu 999. Walaupun tadi nang 999 itu bisa kekal, bisa kada, atau sapalih kekal, sapalih kada, itu wallahu alam. Jadi jika kita model membayangkan aja itulah orang nang menyubarang di titian Shiratal Mustaqim itu banyak nang gugur daripada nang selamat sampai ke subarang. Kesimpulannya aja kayak itu. Nah, qala di sini ar-rawi. Jadi qala siapa di sini? Ar-rawi. Orang nang meriwayatkan hadis. Fa ablasal qaumu, maka ketakutan. Bisa juga arti ablasa itu asalnya ya isa, maka merasa putus asa. Ketakutan nang berlebih-lebihan, kebingungan, bisa juga harayahiru ablasa. Ya isa boleh juga. Fa ablasal qaumu, maka putus asalah seluruh kaum, arti seluruh kaum, seluruh sahabat. Jadi al-qaum di situ sahabat. Nang mendengar hadis tadi. Jadi ketika Nabi berkisah kayak itu, banyak benar manusia ini banyak nang ke neraka daripada nang ke surga. Nang ke surga cuma 1 per mil benar aja, sisanya masuk neraka. Mendengar itu maka sedihlah sahabat-sahabat, ketakutanlah sahabat-sahabat, wa ja'alu yabkun, maka jadilah mereka itu menangis. Wa ta'attalu yaumahum, maka napa arti ta'attalu itu kosonglah hari mereka. Kadada nang begawian di pasar, kadada lagi di kebun, kadada lagi di mana-mana barataan ketakutanan. Wa ta'attalu yaumahum, maka kosonglah hari itu, hari mereka itu anil istighal, daripada kesibukan, wal amal, daripada pekerjaan. Kadada nang begawinya lagi barataan ketakutanan. Nah, ini nang pertama, kayak itulah keadaan sahabat. Kayak itulah keadaan sahabat. Itu mendengar hadis Nabi itu langsung takutan. Fa kharaja alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu keluarlah Nabi mendengar sahabat pina betatangisan di masjidnya. Aturannya tadi bulik sembahyang, lalu Nabi pengajian menyampaikan sebuting 2 buting hadis, bulikan. Ada ini ranai di masjid, kadang hendaknya lagi ke pasar, kadang hendaknya lagi ke kebun. Maka banyak tadi terdengar tangisan, maka Nabi keluar pulang, didatangi Nabi pulang. Ujar Nabi, wa qala malakum la ta'malun, kenapa kalian tidak bekerja? Napa maka berenai di masjid? Ayo orang lakasi bulikan, tulakan pulang ke pasar nang mana berdagang, tulakan pulang ke kebun nang mana bakabon, dan lain-lain gawian. Faqalu, lalu mereka berkata, wa may yashtaghil bi amalin ba'da ma haddatsana bihadza. Siapa nang berbimbang dengan pekerjaan sesudah mendengar hadis engkau tadi? Siapa nang hakun bagian berataan ketakutanan. Faqala, nah lalu Nabi kita bersabda, kam antum fil umami, berapa kalian ini di tengah umat-umat nang lain.
Nah, jadi Nabi kita ini kada nang bubuhan nikam, ini kada lain kisah. Ini kisah zuriat Nabi Adam secara keseluruhan. Jangan dipadahkan inilah karena keadaan umat Rasulullah lain. Nah, ini tadi mengira umat Rasulullah. Mungkin telah mengira umat Rasulullah ini karena di dalam 1000 saikong masuk surga, nang lain masuk neraka. Kada kayak itu. Itu keseluruhan anak cucu Nabi Adam. Nah, aina tawil. Di mana itu satu kaum nang bangaran kaum tawil. Nah, kita aja mungkin hanya mendengar ini ada tuh di antara umat-umat bahari nang jumlahnya saling banyakan. Mungkin jutaan, mungkin lebih, mungkin puluhan juta, mungkin ratusan juta. Ada satu kaum nang bangaran tawil, mereka itu orang-orang kafir. Ada lagi taris atau saris, ada dua riwayat. Jadi ada nang tulisannya taris, bujur aja juga. Ada nang tulisannya saris, bujur aja juga. Itu satu nama suku juga, nama kaum juga, bangsa juga, nang saling banyakan juga. Kemudian waman saku, ada mansak ngaranna, itu pun ngaran kaum juga. Wa Ya'juj wa Ma'juj, itu pun ngaran kaum juga. Mungkin yang paling kita rancak mendengar ini aja adalah Ya'juj wa Ma'juj. Ada tahu Ya'juj wa Ma'juj ini berapa juta kah? Mungkin ratusan juta juga orangnya. Umamun la yuhsiha illallahu ta'ala. Mereka itu adalah umat-umat yang tidak bisa menghinggakan berapa jumlahnya. Satu kaum aja toh, berapa jumlahnya kada ada yang tahunya kecuali Allah. Innama antum, hanya saja kalian, fisa iril umami, di antara seluruh umat-umat yang lain, kasya'rotil baydoi, seperti sya'roh, sabilah rambut sabuting bulu nang putih, fi jildi sauril aswadi, pada kulit saur lembu sapi al aswadi nang hitam. Jadi ada sapi hirang, lalu ambil sabuting bulunya, anggaplah warna putih melalain. Nah, perbandingan umat Rasulullah dengan umat-umat lain itu kayak itu perbandingannya. Satu berbanding berapa itu? Kadanya nang 1000 lagi pang, satu berbanding jutaan. Jadi amunnya misalnya kita sekian miliar, anggaplah misalnya 10 miliar atau 20 miliar, bahkan seandainya umat Islam itu 100 miliar. Sedangkan dibanding lawan manusia barataan mulai Nabi Adam sampai hari kiamat itu berapa ribu triliun kayak itu. Jadi walhasil umat Islam itu tetap hitungannya sedikit. Jadi artinya apa? Harapan untuk masuk surga tetap besar. Karena nang 999 di dalam 1000 tadi itu maksudnya adalah orang-orang kafir tadi. Nang daripada tawil, daripada taris, mansak, Ya'juj wa Ma'juj dan lain-lain. Orang-orang nang ingkar, orang-orang nang kafir terhadap Allah Subhanahu wa taala. Innama antum, hanya saja kalian fi sairil umam, pada seluruh umat, kasya'ratil baydoi fi jildi sauril aswadi, pada kulit lembu yang hitam. Wa karraqmati, dan seperti tanda tahi lalat, bisa juga itulah fi zira'id dabah, pada pergelangan kaki binatang. Ada ciri sedikit warna nang lain, dibatis sapi kah, dibatis unta kah. Ya itulah tadi dibanding lawan seluruh tubuh binatang itu, sama aja tadi maksudnya ya kakak itu juga ada sabuting tahi lalat di awak. Nah, itulah keadaan umat Rasulullah di tengah umat-umat yang lain. Fanzur, maka perhatikanlah. Nah, cuma di sini di dalam kisah nang cukup panjang ini adalah di dalam hadis nang lumayan panjang ini terdapat pelajaran nang sangat bagus, pelajaran luar biasa nang kita disuruh oleh Imam Ghazali untuk perhatikan. Nah, coba perhatikan lagi kisah ini tadi, mulai Nabi kita membacakan ayat. Nah, apa tadi ayatnya?
Inna zalzalatas saati syai'un azim. Nah, mulai di situ. Lalu dijelaskan tafsirnya, lalu kayak apa akibat mendengar tafsirnya itu yang terjadi kepada sahabat, lalu kayak apa Nabi menjelaskan pulang hakikat nang sebenarnya tentang kedudukan umat sidin, umat Rasulullah di tengah umat-umat nang lain. Fanzur, perhatikan, kaifakana, bagaimana keadaan Rasulullah yasukul khalqa, menghalau makhluk, maksudnya sahabat-sahabat, bisyatil khaufi, dengan cambuk-cambuk ketakutan. Jadi pamulaan Nabi kita mengajak sahabat supaya menjauh daripada maksiat, menjauh daripada kemurkaan Allah, dengan cambuk khauf ngaranna, yaitu tadi dikisahkan bahwa saling banyakan orang nang masuk neraka. Hati-hati, jangan dikira gampang masuk surga. Ketahuilah di dalam 1000 itu cuma satu nang kawa masuk surga, 999 ke neraka. Itu ngarannya Nabi menghalau kita, menghalau supaya menjauh dari neraka, menjauh daripada penyebab masuk neraka, yaitu maksiat dan kufur. Itu dengan dengan perkataan beliau ini. Tetapi wayaquduhum, tetapi Nabi kembali menuntun mereka, membimbing mereka biazimmatir raja, dengan tali kendali, tali kekang raja ilallahi ta'ala, kepada Allah ta'ala. Yaitu tadi menyebutkan, dikisahkan pulang bahwa nang dimaksud 999 itu adalah umat-umat nang kafir, umat-umat nang terdahulu nang ingkar, saling banyakan itu. Jadi sebagai contoh aja, berapa umat Nabi Nuh, nang beriman cuma 84 orang, sisanya kafir berataan. Kayak itu kada tahu kita berapa ratus ribu kah umat Nabi Nuh. Kayak itulah umat-umat Nabi nang lain lagi. Nang diperhatikan pulang apa tadi? Idzaqahum. Jadi yaitu ketika Nabi kita saqahum, menghalau mereka, bisyatil khaufi awalan. Pamulaan benar dihalau daripada maksiat supaya hakun ampihan, supaya bertobat, supaya mulai beribadat, itu dengan pengarahnya tadi dengan cambuk-cambuk ketakutan. Awalan, pertama-tama. Falamma kharaja dzalika bihim, tetapi ketika keluar itu cambuk tadi malah menyebabkan mereka keluar dengan mereka an haddil i'tidal, daripada batas i'tidal lurus, ila ifratil ya'si, kepada berlebih-lebihan putus asa. Sekalinya ditakutani tadi talalu ketakutan sampai anta tinggalkan usaha, kadewani lagi berusaha, takutan benar lalu hendak beribadat aja lagi. Dawahum, diobati pulang, bidawair raja, dengan obat raja, obat harap. Yaitu dikisahkan tadi bahwa menang dimaksud itu orang-orang kafir. Waraddahum ilal i'tidal, dan mengembalikan mereka kepada i'tidal, pulang pertengahan antara khauf dan raja supaya tetap seimbang. Jadi kesimpulannya aja itulah asalnya nih, khaufnya kurang, lalu diberi Nabi obat khauf, tetapi ketika sudah berlebih-lebihan, malah ditambahi pulang obat raja. Jadi kesimpulannya apa? Tujuannya khauf dan raja itu seimbang. Tanda seimbang tadi kayaknya maksiat jauh, beribadat rajin, itu nang dikehendaki, itu nang seimbang. Jadi amunnya pina sudah beribadat, pina manguler, maksiat pina rajin, ini perlu diobati dengan obat khauf. Tetapi ketika khaufnya berlebih-lebihan, sampai mereka meninggalkan tugas kehidupan, napakahi anak bini dan sebagainya karena terlalu ketakutan, perlu ditambah dengan raja.
Nah, jadi ini pelajaran bagus, pelajaran luar biasa daripada kelakuan Rasulullah di dalam dakwah. Anang maksudnya supaya kita perhatikan. Wal qasdu, apa itu? Oh salah. Wa raddahum ilal i'tidali wal qasdi. Mengembalikan mereka kepada i'tidal dan qasad, pertengahan. Jadi untuk supaya seimbang dan kembali ke pertengahan. Wal akhiru, dan nang terakhir itu ya tadi mengisahkan umat-umat nang kafir nang saling banyakan tadi tah. Lam yakun munaqidan lil awwali, tiadalah itu bertentangan dengan hadis nang pertama, mengisahkan bahwa banyak benar nang masuk neraka. Nah, jadi itu bahagian pertama itu adalah hadis tentang khauf. Nah, isinya itu adalah khauf. Hadis nang kedua itu adalah tentang raja, dan raja dan khauf itu kada bertentangan, tetapi saling mendukung, dicampur supaya hati kita itu berada di dalam i'tidal, ngarannya di dalam pertengahan, di dalam lurus. Sehingga model kayak sayap tadi kedua-duanya kita ada beisian sayap kanan, sayap kiri, sehingga kawa terbang. Nah, sayap kanan tadi ngarannya khauf, nang kiri raja, atau nang kiri khauf, nang kanan raja. Wal akhir, nang terakhir, lam yakun munaqidan lil awal, tiadalah bertentangan dengan nang pertama. Walakin, akan tetapi, zakara, menyebutkan oleh Rasulullah fil awali, pada hadis nang pertama, ma ra'ahu sababan lisyifai, apa yang dipandang oleh Nabi sebagai sebab bagi kesembuhan. Nah, karena Nabi melihatnya kadang-kadang kayak itu itulah pina tatawaan, pina bagayaan, bereramian aja. Nah, ini model kayak lengah urusan akhirat, pada saat itu penting ditakut-takutane kayak itu dahulu tuh, supaya perhatikanlah akhirat, jangan hendak bersenang-senang dunia aja kayak kada ada akhirat, kayak kada ada api neraka. Nah, lalu di situ ditakutnya jangan tatawaan aja. Di hadapan kita ini ada perkara nang berat. Ingatakan kena kita cagar menyubarang titian syaratal mustaqim, di situ banyak nang gugur daripada nang selamat. Nah, ini supaya orang ampih tadi lengah, ampih lalai, ampih apalagi sampai nang asik mengerjakan maksiat. Nah, itu perlu diberi obat khauf ini. Nah, kayak itu. Waqtasara alaih, dan itulah Nabi diringkaskan sampai di situ aja. Itu kisah bagian pertama tadi tuh, supaya berataan insaf, sadar kita ini sedang berada di dunia negeri bekerja. Nah, karena ke akhirat hendak beraramian, ayo karena sudah masuk surga, disitulah kita beraramian, disitulah kita bersenang-senang. Ayo hendak berpuas-puas, menurutakan nafsu, hendak tatawaan dan seterusnya. Dan selama di sini jangan. Nah, di sini negeri bekerja tadi hati-hati, jangan sampai kita lengah, jangan sampai lalai sebagaimana orang-orang nang lalai nang akhirnya mereka celaka. Dan itu maksudnya tadi. Jadi itu nang pertama itu adalah walakin zakara fil awal ma ra'ahu sababan lisyifa waqtasara alaihi. Diringkaskan Nabi itu. Tetapi falamma ihtaju ilal mu'alajati birraja, tetapi ketika mereka itu berhajat kepada diobati juga dengan raja, ketika ternyata obat nang pemulaan tadi mudah terlalu keras, sampai mereka mendekati putus asa daripada rahmat Allah, maka diimbangilah, ditambahi Nabi obat nang kedua. Nah, jadi bukan berarti nang pertama tadi salah, kadang nang pertama tadi bujur aja. Cuma ketika melihat efek sampingnya ada, maka diberi pulang obat nang kedua supaya tidak, supaya sempurna. Model kayak orang sakit panas, lalu diobati sekalinya tegasut dinginnya, nah lalu dipanasi pulang sedikit, kayak itu sederhananya. Bukan berarti salah nang pertama tadi kada bujur aja. Cuma memang nangaran dokter kayak itulah tadi itulah, jadi tahu ini obatnya penyakit ini, coba akan saya ini dahulu. Namanya ternyata dosisnya kurang, naikakan. Tetapi ketika dosisnya kelihatannya kelebihan, turunakan. Itu wajar aja kayak itu. Cuma obatnya bujur aja sudah. Analisanya bujur, diagnosanya bujur, resep obatnya pun bujur. Cuma mungkin takarannya aja, dosisnya bisa pas sudah, bisa kurang, bisa lebih. Ini dilihatkan ada ini tadi mungkin dilihat Nabi, oh ternyata banyak nih teman, inilah kada berataan sabujuran atau sebahagian. Ada aja orang nang
Nang rajanya sudah kuat jadi seimbang aja. Cuma ada tadi beberapa banyak lah nang itu ternyata labihan lalu ditambahi obat berikutnya sebagai penetral. Nang ngarannya obat raja. Falamma ihtaju ilal mu'alajah, maka ketika mereka itu berhajat kepada disembuhkan juga bir raja dengan obat raja, zakara, maka menyebutkanlah Nabi tamamal amri, kesempurnaan perkara, yaitu dikisahkan tadi bahwa maksudnya nang banyak neraka tadi bukan kita, tetapi itu umat-umat nang ingkar kepada Allah, umat-umat nang maksiat, nang durhaka kepada Allah. Di antaranya tadi ada ngarnya tawil, taris, mansak, Ya'juj wa Ma'juj dan lain-lain. Fa'alal wa'izi. Nah, ini nasihat Imam Ghazali nih. Kepada siapapun nang memberi nasihat. Nah, ini kepada ulama-ulama, para penceramah, para khatib, guru-guru ketika memberi nasihat ayak tadiya supaya dia mengikuti bisayyidil wa'azi dengan penghulu daripada para pemberi nasihat, maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini pelajaran ini gasan para ulama, gasan guru-guru, gasan para pendidik, termasuk gasan orang tua nang mendidik anak-anaknya, para pemberi nasihat itu tiru ini cara Rasulullah. Apa tadi maksudnya memberi obat itu harus sesuai dengan penyakit sehingga seimbang. Apabila parlo khauf maka berilah obat khauf. Bila inya kelebihan khaufnya sudah maka tambahilah obat raja. Walhasil tujuannya kayak apa supaya i'tidal, ngarannya i'tidal itu pertengahan seimbang antara khauf dan raja. Fayatalattaf, maka hendaklah dia berlemah lembut, jangan tergesak-gesak, jangan asal hantam langsung aja timbai ubat sebanyak-banyaknya, kada bagus. Itu bisa menyebabkan orang tadi putus asa daripada rahmat Allah, bisa juga menyebabkan orang lari menjauh daripada para ulama. Falyatalattaf fi isti'mali akhbaril khaufi, supaya dia berlemah lembut, berhati-hati di dalam menggunakan khabar, baik Quran hadis yang isinya itu adalah tentang khauf, demikian juga berhati-hati menggunakan hadis-hadis, ayat-ayat tentang raja bihasabil hajati, sesuai dengan hajat keperluan. Ba'da mulahadzatil ilalil batinati, sesudah memperhatikan penyakit-penyakit batin. Maksudnya memperhatikan penyakit batin itu melihat gejalanya. Ya contohnya tadi orang ini pina lengah, pina kada tapi beribadat, awur beraramian aja. Nah ini perlu diobati dengan khauf. Tetapi ketika orang ini pina berhimat benar beribadat sampai diri kesehatan kada tak urus, anak dini kada tak nafkahi, ini perlu diberi obat raja. Kayak itulah kesimpulannya tuh. Jadi harus ahli bujur-bujur. Wa illam yura'i dzalika, maka apabila kada memperhatikan ini, nang penting ceramah, nang penting bapak padah, kada tahu resepnya cocok kada, berbahaya. Zalika wa illam yura'i dzalika, amunnya kada memperhatikan itu, kana mayufsidu, maka adalah yang dirusaknya, biwa'dhihi, dengan nasihatnya, aksara, itu akan lebih banyak, mimma yuslihuhu, daripada nang diperbaikinya. Jadi maksudnya tadi itulah bagus menghendaki orang sehat, cuma karena kada ahli, lalu salah resep malah berbahaya. Jadi di sini namanya kada barataan orang itu ahli untuk memberi resep. Jadi makanya biasanya ada obat harus dengan resep dokter. Nah model kayak itu tah. Jadi kadang ini hadis ini bagus sampaikan, ini ayat ini bagus sampaikan. Nang disampaikan, nang diberi ini siapa? Kayak itu tuh harus beli lihat tadi tah. Amunnya orangnya nang kekurangan khauf, maka ini gasan nang, maka ayat inilah nang diberi. Orang kekurangan raja, ayat nang ini nang diberi. Wa fil khabari, dan lagi di dalam
Hadis nang lain. Laulam tuznibu, kalaulah kalian tiada mengerjakan dosa. La khalaqallahu khalqan yuznibuna, niscaya Allah menciptakan makhluk yuznibun yang bisa mengerjakan dosa. Fayaghfira lahum, maka mengampuni Allah akan mereka. Jadi itu hakikat tuh lah, kita membapandir hakikat tuh bahwa taat itu daripada ketentuan Allah, maksiat itu daripada ketentuan Allah. Itu hakikatnya tuh. Kenapa? Maka kayak itu. Karena Allah Ta'ala pertama ada beisian surga. Harus ada kena orang nang masuk surga. Kemudian nang kedua Allah beisian neraka. Ada kena penghuninya neraka. Haula'i fil jannah wala ubali wa haula'i finnar wala ubali. Tetapi di sisi nang lain Allah ada beisian ampunan juga nang saling banyakan. Dan inilah kayaknya jadi ada orang-orang nang dapat ampunan Allah, ada orang-orang nang mengerjakan dosa. Nah ini tak bagi dua, ada nang memang disediakan gasan masuk neraka, tetapi ada nang disiapkan gasan mendapat ampunan Allah. Nah amunnya kada ada nang mengerjakan dosa, lalu berarti kayaknya neraka kosong. Berarti kayaknya ampunan Allah kada terpakailah. Kada mungkin. Jadi artinya dari satu sisi kita harus memaklumi kayak itu bahwa kenapa maka ada maksiat, ada dosa. Walaupun kayaknya dari sisi yang lain, bagi kita secara pribadi kalau kita mengerjakan dosa ya kita wajib bertobat. Dari sisi yang lain kita melihat kemungkaran ada ngarannya amar ma'ruf nahi mungkar. Tetapi kita harus tetap ingat tadi bahwa memang Allah menghendaki kayak ini. Jadi di sisinya dari satu sisi kita mengerjakan syariat, seperti bertobat daripada dosa, banyak istighfar. Tetapi dari sisi lain kita pun harus tahu, harus maklum bahwa kada mungkin kalau kita memberantas, menghilangkan kemaksiatan itu. Jadi tugas kita cuma sampai kepada amar ma'ruf nahi mungkar. Masalah hidayah kembali kepada Allah, ada yang diberinya hidayah, lalu bertobat, diampuninya dosanya. Ada yang dibiarkannya sampai ke mati, lalu nang mati itu tasarah Allah. Ada yang memang disediakannya gasan maisi nerakanya, tetapi ada juga yang kayaknya Allah hendak memperlihatkan mendapatkan ampunannya atau mendapatkan syafaat daripada kekasih-kekasihnya. Sampai di sini Nabi lawan sahabat-sahabat berucap ujar Nabi jah kebubuhan nikam nih kada denang mengerjakan maksiat niscaya dihilangkan oleh Allah. Allah akan menciptakan satu makhluk kaum nang lain nang bisa mengerjakan dosa, lalu mereka minta ampun lalu diampuni oleh Allah. Wa fi lafzin akhar, dan pada lafaz nang lain la zahaba bikum. Arti la zahaba bikum itu dihabiskan oleh Allah, dihilangkan oleh Allah, dimatiakan oleh Allah. Wa jaa bi khalqin akhar, lalu datang Allah Ta'ala menciptakan dengan makhluk nang lain yuznibun nang bisa mengerjakan dosa. Cuma ini bukan berarti menyuruh kita mengerjakan dosa, kada supaya kita jangan terlalu berlebih-lebihan lah. Ada model sangkal benar tagawi dosa tah, sangkal benar aturannya aku ini indah menggawi dosa, atau kita terlalu benci melihat orang menggawi dosa, dan sampai model kayak jangan ada maksiat di muka bumi seakan-akan hendak kayak itu sulit. Walaupun memang disuruh tadi atau untuk bertobat disuruh, amar ma'ruf nahi mungkar disuruh, tetapi sambil kita sadar bahwa hidayah itu bukan di tangan kita. Wa ma 'alaika illal balaghul mubin, tugas kamu cuma menyampaikan aja. Masalah orang ampihan, alhamdulillah orang taruh saja, ya lain urusan kita. Kayak itu sabujurannya. Bahkan tadi memang kayak itulah sudah sunnatullah bahwa ada maksiat, ada bahkan amannya kita melihat lebih banyak maksiat daripada taat di dunia ini. Ya boleh jadi tadi memang karena ampunan Allah lebih luas, boleh jadi karena memang nang neraka jauh lebih banyak daripada nang surga. Wa fi lafzin akhar la dhahaba bikum, dihilangkan oleh Allah akan kalian, wajah bi khalqin akhar, lalu Allah datang dengan makhluk nang lain yuznibun nang mereka itu mengerjakan dosa, fayaghfiru lahum, dan Allah akan mengampuni bagi mereka, innahu huwal ghafurur rahim. Mengampuninya itu bisa di dunia yaitu dengan sebab mereka bertobat, bisa juga kena di akhirat, dan bisa aja di situ kena nampak ampunan Allah di akhirat. Innahu huwal ghafurur rahim, karena Allah Ta'ala itu maha pengampun, maha kasih sayang.
Wa fil khabari, dan lagi di dalam hadis Nabi nang lain, laulam tuznibu, seandainya kalian tiada berdosa. Jadi ini hikmah, ngarannya adalah hikmah daripada kita ini ada aja takarjaan dosa. Kadang-kadang dosa di awak, kadang-kadang dosa di hati, sulit benar, walaupun kita terus bertobat. Makanya di dalam Al-Qur'an itulah innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Napa maksudnya sampai di innallaha yuhibbut tawwabin? Tawwab itu orang nang rancak bertobat, bukan sekadar taibin. Nah, orang rancak bertobat itu artinya apa? Artinya kayaknya imbahnya bertobat tagawi pulang, dosa bertobat pulang tagawi pulang, kayak itulah sudah, dan itu disayangi Allah, dicintai Allah. Bukan orang yang imbah bertobat salah juru kada ada lagi maksiat sekali aja, kada. Itu walaupun ada orang nang kayak itu mungkin wali-wali Allah, cuma jarang-jarang nang kada tahu kita di dalam berapa kasaikung manusia. Secara umum tadi manusia itu tawab bila nyata salah minta ampun. Kadang-kadang dimuntong tak salah pandir kita tak ucapkan nang kada boleh segera minta ampun. Kadang-kadang di mata tercangangi nang kada boleh segera minta ampun. Kadang-kadang di hati ada sifat-sifat nang kada baik, timbul ini timbul itu nang kada baik, segeralah minta ampun. Itu dicintai Allah, itu kekasih Allah. Tawab ngarannya orang yang rancak bertobat karena rancak tak salah, sering salah, sering minta ampun. Laulam tuznibu, seandainya kalian tidak mengerjakan dosa sama sekali, la khasyitu alaikum, sungguh aku takut atas kalian, ma huwa syarrun minadz dzunub, daripada sesuatu yang dia jauh lebih jahat daripada segala macam dosa. Qila wa ma huwa, dikatakan orang, apa itu hai Rasulullah nang lebih jahat daripada dosa? Qala al ujbu, yaitu ngarannya penyakit ujub. Jadi ujub itu adalah dosa di hati, rasa hebat, rasa bangga dengan diri, karena kita merasa kawa kada menggawi dosa. Itu bisa timbul bahaya ini. Jadi itulah mungkin penyebab tadi kenapa maka kita masih kayak ini aja, kadang-kadang tagawi pulang dosa walaupun kita sudah berbulik. Makanya nafsunya aja itu sudah disebut nafsu, napa ngarannya lawamah. La uqsimu bin nafsil lawamah. Arti lawamah tadi tagawi dosa lalu dicela, dirinya bertobat minta ampun, lalu kayaknya tagawi pulang minta ampun pulang, itu sering mencela akan dirinya sendiri, itu disebut nafsu lawamah. Dan lawamah itu sudah baik daripada nang di bawahnya lagi, yaitu nafsu al-ammaratun, innan nafsa la ammaratun bisu. Al-ujbu lah, jadi ini nang bahaya benar juga. Jadi ujub itu jauh lebih besar daripada dosa-dosa yang lain. Jadi maksudnya hati-hati nah. Kadang-kadang kita kadang mengerjakan satu dosa, tetapi malah kita mengerjakan yang lebih daripada dosa itu. Dari yaitu ujub. Ujub ini akan berbuah takabur. Jadi amunnya kita memandang diri kita, aku seumuran kan biasa mengerjakan dosa ini, hebat aku, ada rasa kayak itu berarti ujub. Lalu kayaknya kita lihat orang yang mengerjakan dosa apa belaluan aja rasa lebih baik, sudah berenak ngarannya ujubnya takabur. Maka bilanya sudah takabur, neraka sama dengannya. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min kibrin. Salasun muhlikatun hawan muttaba, syuhun muta'un wa hawan muttaba wa ijabul mar'i bi nafsih. Ya ini nang ketiganya. Nang ketiga-tiganya itu membinasakan, mencelakakan, penyebab orang masuk neraka. Salah satunya tadi wa i'jabul mar'i bi nafsih, ujub seseorang dengan dirinya karena merasa dirinya baik. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsi biyadih, demi zat yang diriku berada di dalam genggaman kekuasaannya. Itu artinya lah, maksudnya demi Allah tak. Lallahu, itulah lallahu, itu lamnya itu lam taukid, sungguh Allah Ta'ala arhamu, sungguh Allah Ta'ala lebih sayang bi abdihil mu'min, terhadap hambanya yang beriman. Ini kita bertahan ya, alhamdulillah, sungguh Allah lebih sayang kepada kita, hamba Allah yang beriman ini, minal walidatis syafiqati, daripada seorang ibu yang sangat kasih sayang biwaladiha, terhadap anaknya.
Ada ibu sayang bener lawan anaknya, siapa berarti ibu sayang, tetapi kena ada yang paling sayang, siapakah di dunia nih? Ketahuilah Allah sayang kepada kita lebih daripada ibu itu sayang kepada anaknya. Ada timbunan kayak itu tulah nih, ada seorang ibu sayang bener lawan anaknya masih balita. Ada orang betimbun, lalu ibu tadi berjalan di situ kira-kira aja tah, jaka bahasa kita purun lah, tega lah, sampai hatilah ibu melempar anaknya ke dalam timbunan. Jawabannya nyata benar kada. Masa ada ibu tega melempar anaknya? Kayak itulah Allah lebih sayang lawan kita. Nah, masa Allah Ta'ala melempar ke dalam api neraka? Kan kayak itu pahamannya atau kiasnya atau kasih itu. Ini tadi masih sebagai obat harap supaya kuat harap kita lawan Allah, supaya kita rajin beribadat jauh daripada maksiat. Makanya kayaknya pahabisannya benar tuh nang ditakutani apa amun kayak itu nang ditakutani ujar para ulama, ujar para wali-wali Allah, nang ditakutani itu ngarannya su'ul khatimah. Itu aja lagi itu su'ul khatimah. Su'ul khatimah itu lebih daripada dosa-dosa nang lain. Dan itu nang kita kada tahu. Jadi kenapa maka kita jangan maksiat padahal ampunan Allah luas. Kalau dengan sebab maksiat tadi mendapatkan su'ul khatimah. Dan kenapa kita harus mengerjakan taat padahal ampunan Allah luas? Karena dengan taat itulah tadi mudah-mudahan kita diselamatkan daripada su'ul khatimah. Hanya bilanya sudah su'ul khatimah tadi mati dikeluar daripada iman, ampih tak masuk di sini kan nang disayangi tadi orang beriman. Sementara kita kada tahu apakah kita ini wayah ini kita merasa bahwa diri kita orang beriman, tapi apa tahu kita bahwa iman menuntung sampai ke mati. Ini nang dikhawatirkan tadi. Amunnya mati dalam keadaan beriman, insya Allah bagus saja, insya Allah selamat saja. Wafil khabari lagi di dalam hadis nang lain lagi, la yaghfirannallahu ta'ala yaumal qiyamah. Sungguh, nah ini malah dua kali inilah lam taukid nun taukid ngarannya tah dua kali. Jadi ini dikuatakan Nabi bujur tah. La yaghfirannallah, sungguh bujuran Allah akan mengampuni yaumal qiyamah kena pada hari kiamat maghfiratan dengan satu ampunan. Nah, nang luar biasa ampunannya. Ma khatarat ala qalbi ahadin. Kadakawa seseorang membayangkan kayak apa genalnya ampunan Allah. Cuma mungkin sebagai gambaran aja nela kayak itu. Kan kena orang-orang nang mendapat izin untuk memberi syafaat. Itu yasfa'u yaumal qiyamah al anbiya wasyuhada wal ulama atau wal ulama wasyuhada. Jadi karena nabi-nabi memberi syafaat sesuai dengan kedudukannya di sisi Allah. Para syuhada memberi syafaat sesuai dengan kedudukannya di sisi Allah. Para ulama memberi syafaat sesuai dengan kedudukannya di sisi Allah. Dan totalnya kayaknya saling banyakan nang cagar masuk neraka kada jadi masuk neraka. Nang cagar lawas di neraka jadi satu umat saja dan seterusnya. Nang cagar rendah lalu jadi tingginya macam-macam jenis syafaat. Lalu kaina sesudah seluruhnya memberi syafaat, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan memberi syafaat. Nah, syafaatnya Rasulullah itu jauh lebih besar daripada syafaatnya seluruh syafaat orang yang memberi syafaat tadi dikumpulkan. Nah, syafaat Nabi aja tak jauh lebih besar, kumpulkan aja berapa sudah dapat syafaat. Lalu Nabi dibuka akan izin beri syafaat, diberi Nabi syafaat. Kata kau dibayangkan kayak apa ganalnya syafaat Rasulullah. Karena kada kawa kita bayangkan kayak apa tingginya derajat Rasulullah. Kan syafaat tadi sesuai ketinggian. Kumpulakan aja derajat barataan tuh ditanding lawan derajat Nabi kada paparakan jauh lebih tinggi derajatnya Rasulullah. Nah, kaina terakhirnya, nah ini nang kisah di sini nih. Kumpulakan aja nang diberi syafaat nabi-nabi, nang diberi syafaatnya para ulama, diberi syafaat oleh para syuhada, ditambah nang diberi syafaatnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu ternyata lebih jauh nang langsung Allah seorang mengampuni. Dan padahal dikira habis sudah nih kada ada nang lain tuh dasar kada berhak dapat syafaat lagi sekalinya walau kada berhak dapat syafaat aku ujar Allah nang ampun hamba aku nang maulah dan aku nang sayang lawan mereka kada ada nang hendak beri syafaat aku nang mengampuni maka diampuni Allah jauh lebih banyak daripada nang mendapat syafaat tadi. Kan kayak itu tuh kayaknya amun hendak tahu kisah luasnya rahmat Allah nang ujar Allah wa rahmati wasi'at kulla syai'in.
Jadi itu artinya tadi napa? La yaghfirannallahu ta'ala yaumal qiyamati maghfiratan ma khatarat ala qalbi ahadin. Hatta sehingga inna iblisa sampai kepada iblis, sungguh jar Nabi kaina iblis nah la yatatawalu itu memanjang-manjangkan leher. Nah, di salah-salah orang nang di padang mahsyar nih memanjangkan leher itu berharap artinya mudahan kalihatan supaya dapat juga. La yatatawalu laha baginya, bagi ampunan Allah, raja'a dia berharap antusibahu bahwa mengenai akan dia rahmat Allah walaupun luput kayak itu tah, walaupun luput kan cuma sampai amun kayak ini aja iblis cager dapat juga aku si anu aja dapat. Berarti ada kemungkinan aku dapat juga sampai kayak itu tuh, itu gambaran luasnya kayaknya ampunan Allah pada hari kiamat. Anak kita kada tahu tadi ini tadi supaya napa sekali lagi tadi adalah supaya jangan ada kita merasa putus asa daripada rahmat Allah, supaya raja kita harap kita kuat. Wafil khabar masih ada lagi nang lain lagi. Nah, cuman ialah dinyatakan ialah karena dicampur-campur lawan khauf, jangan nang ini aja, karena bila kita mendengar hadis-hadis nang ini aja, ini bahayanya akan menyebabkan kita merasa aman dari siksa Allah, itu bahayanya. Makanya kayaknya tadi perlu dicampur lawan khauf. Ujar Nabi lagi di dalam hadis nang lain, inna lillahi ta'ala mi'ata rahmatin, sesungguhnya Allah mempunyai 100 buting rahmat. Iddakhara minha indahu, disimpani Allah di sisinya daripada napa rahmat nang 100 tadi disimpaninya tis'an wa tis'ina rahmatan, sebanyak 99 itu disimpani Allah di sisinya. Wa azharaha minha fid dunya rahmatan wahidatan, lalu dikeluarkan Allah daripada nang 100 tadi ke dunia satu rahmat. Fabiha, maka dengan yang satu rahmat ini yatarahamul khalqu, maka saling kasih sayanglah seluruh makhluk. Dan kita lihat siapa aja, ibu tadi sayang kepada anaknya, anak sayang kepada orang tuanya, kekasih sayang kepada kekasihnya, sampai binatang menyayangi binatang nang lain, itu karena pengarannya kacipratan lah daripada rahmat nang satu tadi bagi-bagi seluruh makhluk mulai Nabi Adam sampai hari kiamat. Di mana ada kasih sayang, di mana ada rasa cinta, itu karena bagian daripada nang satu rahmat diturunkan Allah tadi. Fabiha, maka dengan nang satu rahmat inilah yatarahamul khalqu, saling berkasih sayang seluruh makhluk. Fatahinnul walidatu ala waladiha, maka rindu seorang ibu terhadap anaknya. An lawas kada tak dapat bilang kagenangan kayak apa anak kok ini dibawa orang ke manakah nang anak nih jalanan, menggenang benar mamanya, menelpon, video call anak melihat. Itu karena dapat nang satu rahmat itu tadi tah. Itu sedikit daripada jadi satu bagian kecil daripada rahmat nang satu tadi. Ini maksudnya bayangkan kayak apa menang 99, bahkan bayangkan kayak apa nang 100 dikumpulkan. Wa ta'tiful bahimatu ala waladiha, dan sayang binatang buas sekalipun dolah nang lagi kelaparan, anggaplah harimau kelaparan, kada maunya memakan anaknya. Mesti dicariakannya makanan hakunnya nang beuyuh-uyuh, mencariakan disuapinya anaknya. Kenapa? Maka itu karena mendapat sebahagian daripada rahmat nang satu. Fa idza kana yaumul qiyamati, maka apabila apabila sampai kaina hari kiamat, dumma itu anu aja Allah fa'ilnya itulah mengumpulkan oleh Allah taala hadhir rahmat nang satu ini ditarik Allah lagi, lalu dikumpulkannya lawan nang 99 nang disimpaninya, lalu kembali ganap, kembali bulat 100. Dhamma hadhir rahmata ila tis'i wa tis'ina, dikumpulkan kepada nang 99, lalu kembali totalnya 100. Summa, ketika sudah 100, basataha ala jami'i khalqih, maka disitulah Allah sendiri nang merahmati seluruh makhluknya dengan langsung 100 rahmat. Jadi kayak apa kisahnya kayaknya di hari kiamat? Iya, itulah tadi gambaran nang kisah tadi tak. Nang dapat syafaat demikian banyak, nang dapat ampunan demikian banyak. Sampai iblis tadi mengharap kayak ini ada kemungkinan aku dapat juga, ujar iblis. Kayak itulah nang lain-lain tak melihat Fir'aun, Qarun dan orang-orang jahat nang lain tuh mengira cagar dapat berataan.
Kan walaupun mungkin sabahagian tetap kada dapat tadi karena banyak benar nang memang harus masuk ke dalam neraka. Wa kullu rahmatin minha. Nah, ini pulang sebagai gambaran, sebagai gambaran nang 100 totalnya tadi. Setiap satu rahmat daripada nang 100 itu tibaqus samawati wal ardi, itu memenuhi 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Itu sabuting rahmat aja tuh sehibak itu. Apalagi kali 100. Lalu kesimpulannya apa ujar Nabi? Qala sallallahu alaihi wasallam, "Fala yahliku 'alallahi yauma idzin illa halik." Maka tiada binasa atas Allah pada hari itu kecuali orang yang memang sudah binasa. Maksudnya kecuali yang memang dasar tulisannya celaka, hanyar maka luput. Bilang sadang artinya sampai luput dah daripada rahmat Allah. Wa fil khabari ma minkum min ahadin yudkhiluhu amaluhu al jannata wa la yunjihi minan nari. Dan di dalam sebuah hadis nang lain disebutkan oleh Rasulullah, ma minkum min ahadin, tiadalah daripada kamu, min ahadin daripada seseorang, yudkhiluhu amaluhu al jannata, memasukkan akan dia oleh amalnya ke surga, wala yunjihi minan nar, dan tiada bisa menyelamatkan dia dari dalam api neraka. Nang menyebabkan orang masuk surga itu adalah rahmat Allah. Nang menyebabkan orang masuk neraka adalah kemurkaan Allah. Nah, itu dahulu tulah, itu kesimpulannya. Bukan amal, bukan dosa. Nah, bukan ketaatan nang memasukkan ke surga, bukan kemaksiatan nang memasukkan ke dalam neraka. Tetapi kenapa maka kita disuruh beramal? Karena salah satu penyebab secara zahir orang dapat rahmat Allah, kasih sayang Allah, itu adalah amal ibadahnya, ketaatannya. Penyebab kemurkaan Allah itu adalah maksiatnya. Nah, itu kesimpulannya tuh. Insyaallah kan kita akan bicarakan ini secara lebih panjang lebar, mudah-mudahan dengan taufik hidayah Allah kita bisa kayaknya mempelajarinya pada waktu yang akan datang. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini jadi karena sambungannya insyaallah wa fil khabar ma minkum min ahadin, kita bulikis itu telah yudkhuluhu amalahul jannah wa la yunjihi minan nar. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari menjadi ilmu yang bermanfaat, dan mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya kau mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah yang masih lagi terjadi segera diangkat oleh Allah dari negeri kita, khususnya dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita barataan diselamatkan Allah daripadanya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang lagi sakit segera disembuhkan oleh Allah, yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni oleh Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal ibadah dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadziniyat wa ala kulli niyatin shallu ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min ahwali ahlin nar. Nas'aluka حبك وحب من يحبك حب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمنا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفتح وسر الفتح ورحمة الفتح يا فرج الهم يكشف الغم يا من لا عباد يغفر يرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفحش والمنكرات والسوء المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها ما بطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصا بالمسلم الجيت مع عمه برحمتك يا ارحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ان شاء الله. لا قوة الا بالله.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'd. Kami dari Yayasan Pondok Pesantren Ibnu Athaillah mengumumkan bahwa pendaftaran untuk peserta didik baru tahun ajaran 2021-2022 telah dibuka untuk tingkat Raudhatul Atfal, Madrasah Ibtidaiyah, dan Pondok Putri Awaliyah. Pendaftaran dimulai hari Senin, tanggal 8 Maret, dan akan berakhir hari Kamis, tanggal 11 Maret. Kota yang bisa kami terima untuk Pondok Putri Awaliyah, tamatan SD ataupun MI, sebanyak 30 santriwati khusus untuk putri. Kemudian MI, Madrasah Ibtidaiyah, 120 orang yang terdiri daripada 60 putra dan 60 putri. Kemudian untuk RA, Raudhatul Atfal ataupun TK, 120 orang putra dan putri. Pendaftaran offline langsung di tempat dari jam 8 sampai jam 12 di Sekretariat Majelis Taklim Al-Hidayah, Desa Kapuh, Kecamatan Simpur, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan. Pendaftaran online untuk RA, MI, dan Pondok Pesantren Putri bisa melewati nomor handphone yang tertera di bawah pengumuman ini. Kemudian untuk persyaratan dan info lebih lanjut, silakan hubungi nomor telepon yang tertera di bawah video ini. Nah, demikian pemberitahuan yang kami sampaikan, mudah-mudahan bisa dimaklumi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.